Avrupa'da herhangi bir şehri gezenler dikkat etmişlerdir. Mahalle adları, sokak adları, cadde adları genellikle bir sanatçının ya da bir bilim adamının adını süsler. Oysa ki bizim topraklarımızda bu hal hiç de böyle değildir. Bizim sokak adlarımız, mahalle adlarımız, cadde adlarımız genellikle bir yiğidimizin, vaktinden çok evvel şehadete eren bir kahramanımızın, bir şehidimizin adı ile nakş olmuştur. Bu topraklar kolay kolay alınmadı yani. Bu topraklar kolay kolay vatan olmadı yani. Her canlı için hava gibi, su gibi temel bir ihtiyaç vardır. Önemsenmek. Bir gazinin, bir şehidin de önemsenmeye hakkı vardır. Çünkü dünkü kahramanları önemsemeyenler, hatırlamayanlar yeni kahramanlıklar yapamazlar, bağırlarından yeni kahramanlar çıkaramazlar. İşte bu yüzden diyoruz ki şehit uzman çavuş Mehmet Kızılca, güzel günler istiyordun ya hani, Allah sana cenneti nasip etti yiğidim. Şehit jandarma yüzbaşı Mustafa Erdal, 2,5 yaşındaki oğlun Taha Mert şimdi başımızın tacıdır yiğidim. Şehit uzman jandarma çavuş Mehmet Bolat, daha henüz 1 ay önce evlenmiştin. Eşin şimdi kardeşimizdir yiğidim. Şehit uzman çavuş Ömer Doğan, sen adaşın Hazreti Ömer'e komşu oldun yiğidim. Şehit uzman çavuş Yahya Acar, silah arkadaşın Ömer Halis Demir'le buluşmaya gittin yiğidim. Piyade Er Abdülkılınç, Allah devletten razı olsun, oğlumun cenazesini ta oradan buraya kadar getirdiler diyen annenin o mübarek ellerinden öperiz yiğidim. Şehit uzman çavuş Ramazan Bağlan, 2 yaşındaki kızın artık bizim de kızımızdır yiğidim. Şehit Özel Harekat Polisi adaşım Erhan Konuk, seni çok seven nişanlınla hayallerin ne yazık ki yarım kaldı yiğidim. Şehit güvenlik korucusu İslam İrez, senin gibi kahramanlar sayesinde bu topraklar hiçbir zaman bölünmeyecek yiğidim. Şehit uzman çavuş Hatip Çağlar, çocukların Hiranur ve Muhammed şimdi bizlere emanet yiğidim. Dağlarda, kışlasında, sınır boylarında ya da sınır ötesinde herhangi bir yerde vatan için, millet için çalışan bütün yiğitler sizlere canı gönülden en kalbi hislerle arz-ı selam olsun.